Anthu mumapwetekesa mitima kwa basi. DPP kuti ikhale DPP ndi UDF omweyo, kuti ikhale DPP ndi UDF omweyo. Lero mukukalimbana ndi UDF pamene UDF yo inapanga zotheka ndikupezeka mdziko muja DPP. Zoti anthu mukhale ndi ulemu, mukhale ndi khalidwe, muzipereka, tizipereka kaulemu kena kachi ku UDF ku, ndiye basi mukufuna mangotukwana atsogoleri ku UDF ngati ku nthawi ino nthawi ya kampeni, ngati kuti nthawi ino ni nthawi ya kampeni, ndiye nkhani mangolimbana basi ndi chipani cha UDF basi. Kumene ungachere kunja kumangolimbana ndi chipani cha UDF, kumene ungachere kunja kumangolimbana ndi chipani cha UDF. Nkhani chachani? Group ndi group tizingomva nkhani ya chipani cha UDF basi. Group ndi group tizingomva nkhani ya Atupere ngati kuti Atupere akulamula. Yemwe apitirize zimenezozo kumangolimbana ndi cheni ndi Atupereyo, yemwe apitirize zimenezozo, ine ndizimuchosa, ndizimpanga remove. Ndikwabwino group yo ithepo, koma nkhani chisamankhale ya Atupere, nkhani chisamankhale ya Atupere ngati kuti Atupereyo anayamba walamulirapo mdziko muja. Bwanji mukusiya atsogoleri amene alamulirapo mdziko muja, amene mukuona kuti ali ndi zofowoka zawo, ndiye muziyankhula zinthu ngati zimenezo? Chimene chikukanikani ndi cha ngati muli anthu anzeru, ngati mmadziwa kayendesedwe ka dziko, mukalimbane ndi munthu oti sanayendesepo dziko? Bwanji osauza abale anu kuti a tiye ndipangeni motheka, timvotera Atupereyi, ndiye mukampasa votiyo, wawina, akamalephera ndiye muzimuyankhula bwino? Zikhoza kukhala zabwino kwambiri. Koma kusiyana kuti munthu simunampasepo voti, munthu simunamuwinisepo mtsogoleri wa dziko, ndiye kumakhala nthawi umangonkamba Atupere, kumakhala nthawi umangonkamba Atupere. Nthawi ino siyongonkamba Atupere yayi, nthawi ino ndioyang'ana pa ground kuti uyu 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 mkulukuta moyo mumunena inuyi, amene mumunena inu mkulukuta moyo, kuti akupanga zotani? Kodi akupanga zokomera Malawi kapena sakupanga zokomera Malawi? Ngati akupanga zokomera Malawi, tiye tithokozeni, tiyamikireni, tibwereni pamodzi tiyamikireni. Ngati asakupanga zoti Amalawi sakukondwera nazo, sakukomera nazo, tiye tibwereninso timuyankhule mkulukuta moyoyo. Ndilero mukumusiya mkulukuta moyo, mukalimbana ndi Atupere, mukumusiya Chakwera, mukalimbana ndi Atupere. Kodi Tupereyo munatenga voti yanu ndikumpasa, ndiye ndikuwina, ndiye ndikusale ndikupanga resign usogoleriwo, ndiye ndikumamuyankhula bwino? Musamale kuyankhula kanu kamene kongolimbana ndi Atupere. Kuti funa ndikuwuzeni, ngati mufuna muyankhula Atupere, muyambe muyankhula 29 kulowa 2030, ndi kumene kungakhale kuyamba kuyankhula za achina Atupere, chifukwa pa chisankho Atupere sanayime yekha. Achina Kabambe anali pamenepo, achina Maikosa anali pamenepo, achina Nankhumwa anali pamenepo. Koma limbana ndi Atupere kwenikweni ndi chani?